Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio Guterres, afirma, la iha lei bandu, komunidade dada bandeira. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio Guterres, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa workshop projetu ba eleisaun demokrátiku inkluzivu iha Timor-Leste, iha Salaun Delta Nova Dili, kinta-feira, loron 9 fulan Fevereiru, tinan 2023. Provedór Virgílio Guterres hateten, prosesu saida de'it mak akontese labele implika asaun direitu komunidade ne'ebé sai ba benefisiáriu uma-kbiit-laek. Aleinde ne'e importante atu fó informasaun klaru ba sidadaun sira, espresaun dada bandeira labele obstakuliza fali tékniku sira hodi halo konstrusaun. Tanba ne'e PIDHJ iha karta ida husu atu konstrusaun ne'e la'o baibain. Tanba dada bandeira, hanesan ha'u hatete dala ida katak la iha lei ida ne'ebé ke bandeira mak dada bandeira partidu polítiku, ne'e sidadaun hakarak dada bandeira. Importante buat ne'ebé ke ami mós tau iha ne'ebá katak tenke fó informasaun ne'ebé klaru ba sidadaun sira, esplika ba sidadaun sira atu ninia espresaun dada bandeira ne'e labele obstakuliza fali ema tékniku sira atu halo konstrusaun. Ida-ne'e, ne'e buat ida ne'ebé ke mós ba benefisiáriu hatene katak se ita obstakuliza fali prosesu konstrusaun, ida-ne'e mós la di'ak. Entaun, ida-ne'e presiza esplikasaun husi parte kompeténsia PND. Entaun, ha'u iha karta ne'e husu ministru atu ordena kontinuasaun konstrusaun ne'e hanesan baibain. I ha'u mós iha enkontru informál ho administradór munisípiu Lautém, komunika katak husi administradór munisípiu Lautém hatete katak la. Nia reafirma, PIDHJ hanesan autoridade ida ne'ebé tau matan ba UKL, koordena ema sira ne'ebé responsabiliza hodi kontinua konstrusaun. Tanba ne'e PIDHJ husu ba autoridade lokál atu kualkér intervensaun tenke respeita sidadaun nia direitu. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.